Merci. Ngamdjo nambiya kana ndisa. C'est bon, c'est bon. Oui, merci beaucoup. Tout simplement, il s'agit d'un réflexe de solidarité nationale, ce geste, dans la mesure où j'ai réfléchi qu'il y a un lieu de convergence nationale. Le premier lieu aujourd'hui de convergence nationale, dans le sens où tout le monde en a besoin de son existence, de son action, de sa survie, ce sont les marchés. Les marchés constituent réellement le poumon de la survie en cet instant. Si les marchés cessent de fonctionner, la vie va cesser. C'est pour ça qu'il est d'une urgence, à mon sens, d'une urgence absolue, à ce qu'il y ait une action commune de protéger les marchés, notamment le marché de Volovolo, les deux marchés de Moroni qui reçoivent pratiquement 60 à 70 % de l'alimentation consommée dans le pays. Pourquoi ? Parce que toutes les régions convergent vers la spéculation économique, donc les deux grands marchés de Moroni. Nous avons les marchés périphériques qui sont le marché de Mitsamihuli, qui est un marché très actif, le marché de Itsandra Mdjini, le marché de Ntsudjini, le marché de Fomboni Mweli, le marché de Mtsamudu à Anjouan, le marché de Domoni à Anjouan, le marché de Ntsaweni dans le Mboude, le marché de Bouéni dans le Bambao, le marché de Ikoni, sont ces marchés-là que mon cabinet a répertoriés pour les faire bénéficier cette modeste aide pour qu'il y ait une action suivie, collective, qui va tendre à faire exploser un réflexe de solidarité nationale. Mais au-delà du marché, il y a un lieu aussi essentiel, je dirais même fondamental. Ce sont les hôpitaux. Vous savez très bien, ma sœur, aujourd'hui, que tous les pays sont dans le qui-vive. Il n'y a aucun pays aujourd'hui qui a la prétention de canaliser et de contenir, maîtriser cette maladie. Donc tout le monde cherche à se protéger, à se défendre, avant d'essayer de défendre les autres, avant d'essayer de protéger les autres. Nous voyons des grandes nations, comme les nations américaines, européennes, chinoises et autres, qui sont aujourd'hui débordées. Donc nous devons précieusement soutenir l'action médicale locale. Soutenir l'action médicale locale, c'est d'abord voir comment aider les médecins, les infirmiers, parce qu'ils sont aux premières loges de toute action médicale future, immédiate et future. Demain, vous comprenez que moi, vous, n'importe qui peut être atteint, parce que cette maladie ne fait pas de choix. Et pour guérir, on a besoin du médecin et de l'infirmier. Il faut que ces deux-là soient bien protégés. Parce que si le médecin est protégé, l'infirmier et le corps médical est protégé, il est évident que nous, citoyens, nous aurons la chance d'être protégés. Alors l'idée aujourd'hui, c'est quoi ? C'est de lancer une chaîne de solidarité nationale. Si tout citoyen soucieux de lutter contre cette maladie peut contribuer à 1 euro pour ceux qui sont à l'étranger. Mais nous, aux Comores, 500 francs. Il y a même qui peuvent aller jusqu'à 50 000. ou plus, on peut rapidement rassembler une somme d'argent pour soutenir l'effort médical en prévention en cas d'enclenchement de maladie. Et je pense qu'il est urgent de ne pas attendre le gouvernement. Le gouvernement, il fait ce qu'il peut aujourd'hui. Le pouvoir fait ce qu'il peut. Mais dans un État, dans un pays, il n'y a pas que le pouvoir dans une situation comme celle-ci. C'est tout le monde qui est appelé à participer, que l'on soit pro un gouvernement ou contre un gouvernement, ou un ami du pouvoir ou pas un ami. C'est une solidarité parce que nous faisons face à un cas inédit, à une situation inédite. Et quand on arrive à cette situation complexe, tout le monde doit contribuer. Donc je préconise la création d'un don national de solidarité pour soutenir les deux pôles d'action de vie au quotidien, l'action sanitaire et médicale et l'action de tous les marchés de ce pays. J'espère qu'il y aura des gens qui vont comprendre la nécessité qu'on doit nous aider, nous s'entraider nous-mêmes. Parce qu'en attendant qu'il y ait des aides à l'extérieur, il faut qu'il y ait des aides à l'intérieur. Voilà, mesdames et messieurs, l'intérêt de ma modeste contribution pour aider les sœurs et les frères qui s'attellent à nous donner à manger tous les jours et qui se trouvent dans les marchés de notre pays. Maître Ibrahim Ali Mzimba, usiku wa leo unu para wadzadze wa hezindru, randzi Volovolo, randzi shindo sha Mbwani, randzi wadzadze waho shindo sha Ndzauze, ili hudjao wanike msaanda, uka Mngazidja amba roha tsozi katasa za ibidu. Na wana no wade mbanu umesha hawa usiku. Sha rikandza ridjuwe, ezinu zika udja daraja hindri, engapvo madhumaniyo hindri, ebanda pvanu ufikiri fikira hindri, mdjumwa zinu ili, e action yandisa leo eka wode mdru wa mwando. Wandisa action manda inu, hudjo para dje, mabani hawo, eba wa Komori, hudjo tsara mwando hindri harumwa zinu ngo zinu, ike zitsizie pvanu leo bahi. Merci. Fikira idja, ha hwangalia, surtout msizoni pvanu, Said Hassan, Said Hashim. Tsiwono, hamfikiri kaula danyi, Facebook FM. Tsiono video ya mze Said Hassan, Said Hashim, yakawonesa umuhimu ya solidarité nationale. Yakawonesa umuhimu wa udépasser zinu ambilwao shizungu des clivages. Yaani nde miyangano, nde mabangano, reka mabangano ya kiankiba, reka mabangano ya kisiasa, reka mabangano ya ujuzi. Sha ye mze, Mbaba Hashim, akawonesa umuhimu ya uka, wakati amanda unu, on doit dépasser ces clivages, nde mabangano, wandru wandjie hamwa zitrendwa za kweli, ne shahada hamwa zitrendwa za kweli, wakati dja unu, nde solidarité. Hayonesa, ndrongoo. Donc, hudja udungu ze média. Ka ze média, tsi ndo kanganyi pvanu sha. Grâce à yo ze média, ngarelewa ndrongoo zindji. Haukaya, ngarona uka kamtsulala. Ngamdjiyao mapvani hatru. Ngamdjiyao midjini. Mwerambia ze ndrongoo, itsongeza pvaye zila ndrongoo zandzo zido tsatsaya. Sha ngarihundrao bahati zidjulwa. Na unu wakati ya ukaya, hayini mndru ulo informé, yena bahati ya udjiprotéger. Ne mana rona information yinu, danyi, les médias. Donc, hawishiliya mze Said Hassan, Said Hashim, mtendo kabuse, ngiladhimu, ye fikira iyo, wandru ya indjeze, wandru ikubali. Ya ukaya, ridépasse mabangano, rindjie harumwa udjumbisa. Solidarité nationale, hauka hindri. Wakati wade unu djo urema, raha karina hundra mndru, hata ridjo hundra mndru yari, yarumbise, ngiladhimu rikane capacité ya udjumbisa. Na iyo kapvatsi mndru pvanu udjo shinda, yambe mimi ngamdjo shinda numbise. Iyo mpaka ndasi sontsi. Apvo nge tsi undru, ukaya, yeka leo, ye cabinet yangu, ne société yangu ya Mlawal Kamar Lodge, kayo shuhuliha na ndrongoo za tourisme. Itowa ye enveloppe ya ezi 500 zinu. Linu tsozi. Sha ngamdjuwa uka izo kazina ushinda zifanya ndrongoo. Sha wo muhimu wahazo, c'est un réflexe pédagogique. C'est pédagogique ya ukaya, robo na robo na robo yoza ya milliard. Donc, ye fikira ya pvili ya madeli ubedi ya zamba, ndo ukaya ricréer caisse ya solidarité ya umbisa malahwili muhimu harumwa mimi. Nde upande wahe ma docteur ne ma infirmier, hauka eka ma docteur ne ma infirmier riwanika ze nvu za ushinda wo randzi watsodji protéger. Tsi shaka. E maraya ngwadjo vuka, eka riwamini, e ma docteur, riwamini, e ma infirmier, ne personnel idjoka udjo occuper nasi wakati ridjoka urema. Wa pvili ndo wananyasi walo harumwa ezindru. Ngamredjei ya ukaya, zentsi rishengezao, e mahala warishindao, ndo urahafu walo nuwo hakuwa mwe zindru zao. Ngamwono leo, mfano, tsikangalia juzi mwa reportage, ze mfi ziuzwao au Vieux-Port ya Marseille, hayina mndru huzo mfi ngutoga. Yo muhimu leo harumwa ezindru, wanashe wahatru, no wadzadze wahatru, no wananyasi warinikao ishahula, wakane bahati ya ukanaga. Eze milioni 2 wa nusu nazitowa, umuhimu ndo uka ziulega. Hayina mndru ukome shahula akane zega. Emana heli waye, yeka ula uhuze shahula, nge mrahafu, nge mnono, ngapvo bahati ula ushilo, wahe yake mrahafu, yake mnono. Izo tsi ndrongoo ladhimu, ridulinda wadjeni, hau wandru wadje, warambiye zo, hau warisome zo, hau waonese umuhimu. Iyo nde objectif. Apvo nge kwezi. Ndrongoo nadjomba. Tsidjomba riko présenter zahima, hayina mndru ufanye izo yashinda. Nizo yashindao, ili uwade unu, asina ibahati ya ukaya uwade kautsi pvanu ntsi dju. Yo bahati nkuu. Sisi ritsodjuwa ndrongoo za umédecin na udocteur, sa rishiyao hamwe ze télé, ngarona ko uwade unu wezingara mndru mkashidu utsatsaza. Hauka ngwendo ubala mndru, bala mndru mfiya. Sha hari ngapvo wandru tsena wambilwa ma porteurs sains. O détecter ma porteurs sains, ngandzao rikane moyen, rikane appareil. Na izo, si maraya, si ushinda ritsanga, ricotiser, rihule zi appareil izo, rizihentsi ho midjini, hamwe ze lapitali, hauka ngedjo dja wakati, mwana djailiye utsidje, she idjo mkinishiha, ze lapitali hama ndeli rona wo Ulaya, mla uzidjaya. Lapitali ya Moroni zidjaya, sha ngandzao ya Mitsamihuli ikaye, ngandzao ya Mbeni ikaye, ngandzao ya Fumbuni ikaye, ngandzao ya Domoni Ndzuwani ikaye, ngandzao za Paje, ze lapitali za ntsi zahatru, zikane zila nafasi, na inafasi yo kena ukiri pvatsina moyen. Na ze moyen udjo dja nizo ndasi maraya. Ndasi maraya. Hena mna ridjo shinda. Ntsudjuwa ikati djibu, mwanama Ubaidillah, ele suala la. Mimi tsikandza, maître, mahadisi yanu kudja wahi wa onana na dhwamana, mafanana we mwashawiriana, ili mwendelea harumwa inu solidarité, baanda ya hurenge uhundre fikira, hawutso irenga wewe, hawutse huitia ndziani namna iyo. Nafikiri ka ndrongoo dja zinu, hawutsaze nde usoni. Mndru ufanya wala wamba mbi hau ndjema. Ono mze Coluche, yentsu yakamba ukaya na dupa ubu. Ridunika wandru wafa omo ndziani Ulaya, kadjauzisa. Sha hatwandiso ndairo ndo wa, hamwe maduka, Pvo mahala yaka uparisa shahula shitsorumilwa, yerenga yepiha ubu, yidja hata wandru pia leo Ulaya, late maraisi, wadungu ukaya, ngeladhimu ubu unu ukaye, ili watsohundra shahula walumo hao, wale. Nge ndrongoo ya madayi. Ntsi ndrongoo ya uviyaza, yamba uka inu djao. Inu ndrongoo za ufanya, enda washinda. Maudu pvaho ufanye. Inu ushinda, inu djodjibiwa maudu bo nono, ndo ukaya. Na mlio ka ubaliya mabido ya madji, hado ipveha mwa ishindo sha Ikoni, wandru wado pvira pvala we hala, wose mihono. Hanyi mndru komayo, yapvo yadjo ushinda. Yapvo maudu, eka wandru wa umbu, inu ambilwao nde don de solidarité nationale. Hanyi mndru kahandza ngutuzira lidjana zahe, hau mdjumwa yahe. Yandzihwa lidzina lahe, ukaya, yentsi coronavirus, tsitsangara lidjana, harumwa ho msaidiyo ye shindo, no msaidiyo ze lapitali.